atsogoleri akamapanga kampeni amadziwa zimene anthu akufuna, koma akangowina ndi kutenga boma amayiwala zonse ndi kuyamba kupanga zofuna zawo. Mu 2019 Zelensky anayima nawo pa chisankho cha president m'dziko la Ukraine. Iyeyo analuchira zisudzo sikuti anali ndi ndalama zambiri, koma kampeni yake inkapangidwa sponsor ndi bilionea wina wotchedwa Kolomoisky. President wa nthawi imeneyo Petro Poroshenko ankakonda kulimbana ndi Russia mpaka kunayambika nkhondo ku Crimea ndi madera ozungulira. Mu nthawi ya kampeni Zelensky analonjeza kuti akadzatenga boma adzathetsa udani umenewu ndi kukhazikitsa mtendere ndi Vladimir Putin. Anthu oposa 89% anamuvotera mpaka anawina. Izi zimatanthauza kuti anthu ambiri ku Ukraine amafuna kuti mkangano umenewu uthe, ndipo ndi chifukwa chake anamuvotera. Mwachitsanzo kumalawi kuno Tosa Alliance inalonjeza kuthala ndi katangale mu nthawi ya kampeni. Anthu anawavotera chifukwa anali ndi chikhulupiriro kuti adzathana ndi corruption. That was the same case with Zelensky. Ambiri mukhoza kumadabwa kuti ndikunena zimene chifukwa chani. Ndi malankhula mawu amenewa chifukwa chona kuti nkhondo ya ku Ukraine yafika potopetsa. Zigawenga zimene zikuthandiza Zelensky zamba kuthawa chifukwa cha mantha ndi mabomba a Russia. Tawaona ena akulankhula pa Sky News ya ku Britain wonena kuti zimene zikuchitika ku Ukraine ndi genocide. Asilikali akungophedwa, mitembo ili balabala paliponse, matupi a anthu akungonunkha komanso kudyedwa ndi mbalame. Chigawenga cha ku Ireland chinauza Sky News ponena kuti Zelensky sakuwathandiza, nkhondo yatopetsa, zinthu zafika povuta, komanso ambiri mwa zigawenga zimenezi atulazidwa pansi ndi kumabwerera kwawo. Masiku apitawa taona asilikali ena a Ukraine oposa 420 akupanga salendi mwadadala kwa asilikali a Russia. Atafunsidwa anayankha kuti atopa ndi nkhondo. Brian Beretic, msilikali wa ku America, akuti Ukraine ikanangosalenda chifukwa counter offensive sikuyenda bwino. Iyeyo ananena kuti asilikali a Zelensky are not fit to fight Russia. Anapereka chitsanzo, msilikali wa ku America kuti agwiritse ntchito tanki pa nkhondo amapatsidwa training ya zaka 4. Koma zimene zikuchitika ku Ukraine, NATO ikuwapatsa matanki, asilikali awo akupatsidwa training ya 6 months, akatero akumawatumiza pa ground kuti akamenyane ndi Russia. Zotsatira zake matanki ambiri akungophulitsidwa. Mukhoza kuona pamene paonera kuti asilikali ku America komanso Britain kapena NATO amapanga training kuphunzira mmene angayendetse tanki ndi kugwiritsa ntchito kwa zaka 4. Panopo akumapatsa Ukraine tanki ndi akumapangisa training asilikali awo 6 months only. Muganiza kuti angapangize zongo soka pa ground? Msilikali amene Brian anapempha Zelensky kuti asiye nkhondo ndi kukhazikitsa zokambirana. Dzana lomweri tamumva Zelensky akunena yekha ndi pakamwa pake kunena kuti amene angathetse nkhondo imeneyi ndi President Joe Biden osati iyeyo. Mawu amene anayankhula president ameneyu ndi umboni okwanira kuti Ukraine is a puppet of America. Chiganizo chilichonse chimene akupanga chikumachokera ku Washington. Mwezi wa April, US leaked documents inaonesa kuti asilikali 150,000 a Ukraine anaphedwa pa nkhondo imeneyi. European Union President anatiuzapo mbuyo mukunena kuti asilikali oposa 100,000 a Zelensky anaphedwa. Dzulo lomweli zaululikanso ndege 21, matanki 1244, mahelikopter 8, magalimoto 3000, komanso asilikali 26,000 a Ukraine
aphedwa kuyambira pa 4 June pamene Ukraine inayambisa counter-offensive. Nkhani imeneyi siyachinsinsi. America yatiuza kudzera kwa akuluakulu awo mobwerezabwereza. This offensive is a disappointment. President Zelensky ndi akuluakulu ake atiuza kuti kusachita bwino konseku ndi chifukwa choti NATO ikuwachedwetsera zida, komanso nthawi zina akumawapatsa zida zowonongeka. Kaleni asilikali ku America anaulula chifukwa chimene Biden akutumizira ma cluster bomb m'dziko la Ukraine. Inu mukudziwa kuti mabomba amenewa ndioletsedwa maiko ambiri. America ili nawo ambiri koma samayenda malonda. Maiko ambiri samagula chifukwa ndi zoletsedwa. Ndiye malo moti akataye ku bini angoganiza kuti azipereke ku Ukraine kuti zikagwire ntchito. Asilikali amene Ukraine anadzudzula maiko chifukwa cholekerera America kumachita zinthu ngati world police. Akuti likanakhala dziko lina lake ngati Uganda kapena Malawi, maiko onse pa dziko lapansi akanadzuka ndi kupereka ma economic sanctions. Koma poti ndi America, aliyense angokhala chete osadzudzula. Tikukumbukira chaka chatha America inapitisa nkhani ya ma cluster bomb ku United Nations Security Council kudzudzula Russia kuti inagwisa ntchito mabomba amenewa pa nkhondo. Ngakhale Russia imakana, koma America ndi anzawo anapereka ma economic sanctions ofuna kukhawulitsa Russia chifukwa chogwisa ntchito ma cluster bomb. Lero zatembenuka, iwo omwe wa America ndi amene akufuna kupereka ma cluster bomb m'dziko la Ukraine. Koma palibe sanction ina iliyonse imene apatsidwa kuchokera ku United Nations, European Union kapena NATO. Russia kudzera kwa Minister of Defense achenjeza kuti Ukraine ikangolandira ma cluster bomb nawonso ndiokonzeka kutulutsa awo chifukwa ali nawo ambiri komanso amphamvu kuposa America. Pachichewa pali mawu amene akuti njovu zikamamenyana kumavutika ndi udzu. Nkhondo imene ikuchitika apa ndi yapakati pa America ndi Russia, koma akumenyana m'dziko la Ukraine amene akuzunzika ndi anthu a ku Ukraine. Ma cluster bomb onse amene akunenedwawa ochokera ku America, ena achokera ku Russia, onsewo azikagwera mu nthaka ya Ukraine, ozunzika adzakhala anthu a ku Ukraine. Tikaona zonse zimene zikuchitika m'dziko limeneli, si nkhani yobisa kuti America ndi Ukraine zinthu zikuwavuta pa ground. Poyambirira kunali ma sanctions analetsa maiko onse pa dziko lapansi kupanga business ndi Russia. NATO imaganiza kuti Vladimir Putin adzasalidwa ndi kusowa mtengo ogwira, koma zimenezi sizinatheke. Taona mafuta a galimoto, gasi, fertilizer komanso chakudya zikukwera mitengo. Russia ndi chikumbe number 1, amalima mpendadzuwa, tirigu, soya, chimanga. Amapezekanso ndi fertilizer, gas, mafuta a galimoto. Ndiye akupeza phindu lambiri komanso chuma chawo chikukwera chifukwa kumagulitsa katundu ameneyu pa mtengo okwera. Panopa kuti mupite maiko ambiri mukapeza kuti mafuta a galimoto, gasi, fertilizer komanso tirigu ndi zokwera mitengo. Russia imakhala nazo zimene zizi m'dziko lawo, ndiye iwo ndi amene akumazigulitsa pa mtengo okwera, chuma chawo chikuyenda bwino. Ataona kuti ma sanctions sakugwira ntchito, Russia kuchita bwino pa chuma, anasiya kukamba za ma sanctions. Anayamba kutumiza ma hot wheeler akuti it's a game changer for the war. Tikumbukira nthawi imene ma hot wheeler akupita kumene kuja ku Ukraine, anthu amene akuti apapa basi Russia yatheratu. Plani imene itakanika, NATO inatumiza ma Leopard tank ponena kuti Russia sikalimba. Zimene ziso zalephereka, taona matanka ambirimbiri akungophulitsidwa mwachisawawa. Dzulo amanena za ma F-16 fighter jet koma sanatumize. Lero ayambapo kunena za ma cluster bomb, akuti akangotumiza ndiye kuti Ukraine iwina nkhondo. Mukaonetsetsa bwinobwino zimene zakhala zikuchitika kuyambira 2022 mu February ndi kudzafika lero, ndi umboni okwanira.
nkhondo imene yawavuta Ukraine. Mmene anayambira kuthandizidwa muja, Russia ikulamulirabe Kherson, Zaporizhia, Donbas komanso Lugansk region. Tikamamvera mawayilesi ngati BBC, CNN, tikamamvera nkhondo imene iyi zimaonekera kunena kuti Ukraine ikuwina, ndi imene amakabira ma correspondent amawayilesi amenewo. Koma on the ground Ukraine palibe chimene kuchita. Umboni tawona ndithu dzanadzana lomweri zigawenga zimene zimathandiza Ukraine zabwera ndithu pa Sky News ndikumanena kuti zimene zikuchitika pa ground si zabwino. Ife tikubwerera kwathu, anthu akungophedwa osasamalidwa, mitembo kumaola, mbalame kumangodya, paliponse pamene tikuyenda pakungonunkha. Zelensky sakutithandiza, mpaka na Sky News yaonesa anthu amene wakubwerera kwawo ku Ireland, ena ku New Zealand. Zimene zikungoonesa kunena kuti zambiri zimene zikunenedwa zokhuza nkhondo imeneyi mawayilesi ndi zabodza. Tikamanena chonchi sikuti tikusapota Russia kulanda madera amenewa, koma lonjezo linadutsa mutu wa Yohane. America ndi Russia anagwirizana pachiyambi mu 1991 Ukraine isadzawe mu NATO. Lero Ukraine ikufuna kulowa mu NATO ndi chifukwa chake nkhondo imeneyi yayamba. Russia sikufuna kuti manyuklia ya America adzakhale pafupi nawo. Ndikupatsa chisazo na kuti ambiri simudziwa yayi, mu NATO muja anthu amene ali manyuklia weapons maiko ndi atatu: America, Britain komanso France. Maiko ena onse aja alibe manyuklia weapons. Manyuklia weapons amene ali ku Turkey ndi America, ainake ndi America. Turkey singagwiritse ntchito manyuklia amene aja popanda America. Manyuklia weapons amene ali ku Belgium, Denmark. Manyuklia weapons amene ali ku Spain, Portugal, onse aja aini aje ndi America. Ukraine ikalowa mu NATO, America itenga manyuklia weapons awo ndi kukasiya kumene kujako ku Ukraine, ndipo akhala chifupi ndi Russia. Zimene ndi zopsa kwambiri ku dziko la Russia, ndi ambiri mukumayesa kuti yayi Putin ndi wamisala. Putin si wamisala yayi, ali ndi experience, akudziwa kuna kuti manyuklia weapons a America ali ku Turkey, ali ku Belgium, ali ku Denmark, ali ku Spain, ali ku Portugal. America ali kutali kwambiri ndi Russia, umayeka manyuklia weapons nearby. Kusonza kuti atafuna kugwiritsa ntchito akhoza kuwapulisa mosavuta Russia. Lero akufuna NATO uje ni Ukraine ilowe mu NATO, ndicho lero kuti atengeso manyuklia weapons ena aike chifupi ndi border ya Russia, chifukwa Ukraine ili pafupi kwambiri ndi Russia. Zimene zikuvuta pamene papa zili ngati Russia inene kuti igwirizane ndi Mexico ndi kutenga manyuklia weapons ndi kukasiya ku Mexico. Mexico inapanga border ndi America, mugaza kuti America ingalole. Ndiye nkhondo imene iyi mukamayiona si nkhondo ya pakati pa Ukraine ndi Russia, ndi nkhondo ya pakati pa NATO ndi Russia. Zelensky anawina chisankho mu 2019, analonjeza kuti ineyo ndikadzatenga boma ndidzathetsa udani umene ulipo pakati pa Russia ndi Ukraine. Koma atalowa anasintha ndikuyamba kupanga zinthu zina. Panopo majority ya anthu kumene kujako sikumukonda, koma chifukwa nthawi ya nkhondo palibe chimene anthu akuyankhula. Koma kuti chisankho chichitike lero, Zelensky sangawine chifukwa lonjezo limene analonjeza anthu mu 2019 waliphwanya. Zili ngati zimene zinachitika 2020, anthu timapanga claim kunena kuti chipani cha DPP chimapanga zakatangale, ndiye tinafuna kusintha kuyikapo anthu ena amene amalonjeza kuti iwo sakatangale. Pambuyo pake zapezeka kuti amene amanena kuti sakatangale aja akupa mabiliyoni a ndalama pafupifupi mwezi wina uliwonse. Anthu nkumati sonde bola kale. Ndi zimene zikuchitika ku Ukraine. Anthu anavotera Zelensky kufuna kuti Poroshenko achoke, chifukwa ndi amene anayambisa anachitisa kuti Crimea ilandidwe, ndi amene samachitisa kuti ku Eastern Ukraine ndi ku Southern Ukraine kuzichitika nkhondo. Ndi anthu anena kuti no, uyu Zelensky akulonjeza kuti adzathetsa nkhondo iyi, bora timvotera ameneyi. Ndi anamvotera ndithu anthu maunyinji, 89% of the vote inapita kwa iye. Koma atangowina within 2 years wayambisanso nkhondo yopsa kwambiri imene siyapesa anthu kuposanso yambiri icha. Ndiye panopo chisankho chitakhala chachitika lero, Zelensky achotsedwa chifukwa lonjezo lake imene analonjeza lofuna kugwirizana ndi Russia sinateki.